Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham ib sob lus ua ib qho kev kawm thiab kev paub hais txog ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd rau peb sawv daws txuas ntxiv. Es nej cov xav kawm thiab xav paub txog ntawm txoj kev ntseeg no ho los nrog kuv mloog ua ke yom. Yog tias nej ua tib zoo mloog zoo zoo mas kuv ntseeg tau tias nej mloog kuv cov video ces nej yuav kawm tau ntau yam ntawm txoj kev ntseeg no. Es seb puas tsim nyog nej mus ntseeg, puas tsim nyog nej muab nej txoj sia, nej lub neej ib puas tsav yam coj mus cob fij thiab dai rau txoj kev ntseeg no, es cia siab ntsoov tias thaum nej tuag ces nej yuav tau mus nrog dab Vajtswv nyob rau nws lub teb chaws no na yom. Qhov no yog ib qho tseem tseem ceeb os, es peb paub dab tsi peb yuav tsum paub meej meej es peb mam mus ua, txog thaum peb ua ntawd lawm thiaj tsis muaj qhov kev yuam kev, lwm hnub peb thiaj li tsis muaj qhov kev khuv xim hais tias ub cas kuv yuam kev loj ua luaj li no no na. Mas nyob rau ntawm lub ntsiab lus no kuv yuav los tham txog hais tias dab Vajtswv Yexus txoj kev lim hiam no na. Mas hais txog ntawm dab Yahweh txoj kev lim hiam no mas nws muaj ntau ntau nyob rau hauv Vajluskub os, tab sis thaum peb mus nyeem ces zoo nkaus li peb yeej tsis tshua quav ntsej txog tej kev lim hiam uas lawv tau hais txog dab Vajtswv Yahweh rau hauv phau Bible no hlo li no na yom. Yog li ntawd yog hais tias yog muaj ib tug dab yeej phem lim hiam npaum nkaus li tau hais rau hauv phau Vajluskub los yog phau Bible no mas kuv xav tias tsis tsim nyog peb mus ntseeg na, peb yuav tau khiav kom deb tus dab no na. Tab sis nyob rau ntawm kuv tus kheej mas kuv pom tau tias nws tsis muaj ib tug niag dab zoo li ntawd. Tej ntawd tsuas yog laj lim tswv yim ntawm tej neeg tsim coj los rau neeg siv los ntxuav tej neeg lub hlwb kom cov neeg no tau dhau los ua ib co caij tsuj thiab ua liaj saum sawv daws nrab qaum li kuv hais nkaus nkaus xwb. Nws yuav tsis muaj ib tug niag dab yuav phem lim hiam npaum li hais ntawd no na yom. Mas yog li ntawd nyob rau kuv cov video tas los no mas kuv tham txog Vajluskub los yog tias Bible ntawd no mas xuam ntau cov information los yog cov lus kuv muab tham ntawd ces yog kuv tham txog cov kev txawj ntse nyob rau Vajluskub los yog tias kev txawj ntse nyob rau Bible, peb hu tias biblical scholarship no xwb na yom. Es nej leej twg xav paub los nej mus tshawb los nej yeej pom tas tej ntawd nyob rau hauv na. Mas xuam ntau cov lus ntawd nws tsis yog kuv cov, yog cov lus los ntawm txoj kev tshawb fawb xwb. Tab sis nej ib txhia uas nej qaug rau txoj kev ntseeg no lawm nej kuj tau sau ntaub ntawv tuaj thuam kuv npaum ub npaum no, tab sis mas uas cov lus ntawd ces xuam ntau yog cov kev txawj ntse hauv Vajluskub ntag. Es yog nej twb tsis paub cov lus kuv tham ntawd no es nej ua cas mus txhom tau tias ub tsoom tshawj dag nej no na. Yog li kuv los mus tham daim no mas kuv xav tias tej zaum nej haj yam yuav mob, nej haj yam yuav khib, nej haj yam yuav sau ntawv phem tuaj rau kuv na. Tab sis txawm li cas los xij, kuv yeej muab cov nqe Vajluskub los yog cov nqe nyob rau hauv Bible hauv coj los nyeem qhia rau nej os. Es yog nej hais tias kuv dag no los yeej meem mus nyeem cov nqe Vajluskub ntawd ntag no na. Tab sis yog nej yog ib co Hmoob uas nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj uas nej tsis paub lus Meskas zoo, tsis paub lus Askiv zoo no ces nej los nyeem phau Hmoob xwb no ces tej zaum Hmoob muab hloov qhov me ntsis lawm kom nws phim rau Hmoob cov kev ntseeg, kom nws phim rau Hmoob cov kab lig kev cai ntawd lawm ces nej yuav xav tias ua yog li qhov lus nws hais ntawd no na. Yog nej paub nyeem cov ntawv Meskas, cov ntawv Askiv ntawd es nej mus nyeem cov ntawv Askiv ntawd, nej mus nyeem ob peb phau mas nej thiaj txhom tau tias cov lus ntawd lawv hais yog li cas tiag tiag no. Tab sis txawm peb ib txhia Hmoob tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no tuaj yug los yog tias loj hlob rau lub teb chaws Amelikas no los lawv tseem ruam qhab txog tias cov lus kuv hais ntawd mas mob lawv heev kawg nkaus li no no yom. Es lawv twb tsis paub mus tshawb nrhiav cov lus ntawd tias ua cov no yeej yog ib co lus nyob rau Vajluskub, yeej yog ib co biblical scholarship li ntawd no thiab. Ces lawv tseem tuaj sau ntawv cem kuv hais tias kuv mas niam dag, niam muab lawv cov Vajluskub ntxeev npaum ub npaum li no thiab no na yom. Yog nej leej twg xav tias kuv dag no nej kuj tawm plaws los hais na, los qhia kuv los yog tias los hais rau peb mloog tias ua qhov no mas koj hais li no tab sis yog li no no kom peb paub tias qhov tseeb yog qhov twg no. Ua cas nej ho tsis kam tawm tuaj thiab es nej tsuas yog nkaum hauv nej lub qhov xwb no na. Mas kuv yeej feel sorry rau nej cov me nyuam Hmoob uas tuaj yug rau teb chaws Amelikas no los yog tias tuaj loj hlob rau teb chaws Amelikas no es txawj txawj lus Amelikas, txawj txawj ntaub txawj ntawv ntawd na, uas tseem txawj ntaub ntawv tshaj kuv tus no lawm ntau npaug, tseem hais lus Amelikas zoo tshaj kuv tus no lawm ntau npaug na. Tab sis nej ho tsis muaj peev xwm paub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh, dab Vajtswv Yexus no ib qho hlo li es nej pheej tseem los mus qhuas qab qhuas tsau tias qhov ntawd yog qhov tseeb ntag, nej tuag mas nej yuav tau mus nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws ntag no na. Tej no ces twb qhia tau zoo zoo rau peb tias nej lam tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no xwb, nej lam txawj ntaub txawj ntawv xwb, nej lam txawj lus Amelikas zoo zoo xwb, tab sis nej tsis paub quav tswv tog twm es nej thiaj raug dag no na. Mas nyob rau ntawm cov neeg uas mus ntseeg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no mas nws tsuas muaj ob hom neeg xwb na. Nws tsuas muaj cov neeg dag thiab nws tsuas muaj cov raug dag xwb os. Cov neeg dag ces zoo nkaus cov neeg uas nws khwv noj khwv haus los yog tias ua liaj saum sawv cov nrab qaum xws li cov saub ntawd. Mas cov neeg no mas lawv nyiam txoj kev dag, lawv pom tau tias dej hlob zoo dov cav no ces lawv muab tej no coj los dag noj dag haus kom lawv no tau mus ua liaj saum nrab qaum xwb os. Hais li no mas tsis tau txhais tau tias txhua txhua tus saub tshawj los yog tias txhua txhua tus neeg uas xib fwb no na, lawv txawm yog cov dag tag nrho no na, nws kuj tsis yog li ntawd na. Ib txhia xib fwb ces lawv yeej ntseeg tas siab tas ntsws tas plab tas plawv tas raum li ntawd hais tias yeej muaj tseeb tiag tiag no no. Ces cov xib fwb los yog tias cov saub zoo li no ces yeej poob mus rau pab kuv tias raug dag no tib yam nkaus. Ho muaj ib co xib fwb los yog tias cov saub nrog rau cov lawv hu tias Christian apologist uas yog cov tib neeg los mus sawv tiv thaiv txoj kev ntseeg dab Yahweh no mas lawv yeej paub hais tias nws tsis muaj tseeb, tab sis lawv yeej xuas ua kaj los ua liaj saum sawv daws cov nraub qaum no na. Yog li ntawd nej ib txhia nej yuav los mus hais tias, ua koj lam liam tias cov xib fwb no dag noj dag haus, lawv tsis tau dag noj dag haus, lawv tsuas hais raws li lawv txoj kev ntseeg xwb no mas yog li koj hais tias lawv dag no, koj sim muab tim khawv los tias lawv dag no no soj yom. Tab sis qhov no mas nws zoo li no na, kuv tsis tau yog tus los mus hais tias muaj Vajtswv no na. Ces nej yog cov los mus hais tias muaj Vajtswv no ces the burden of proof los yog hais tias qhov uas yuav los mus proof, yuav los mus muab kom tau tim khawv los rau sawv daws tias muaj Vajtswv no yog nyob ntawm nej os, tsis yog nyob ntawm kuv na. Ces yog nej yuav kom peb hais tsis tau tias nej dag no ces nej yuav tsum muab kom tau tim khawv los tias muaj Vajtswv no mas, yeah, peb thiaj ntseeg tau tias nej tsis dag na. Ho yog nej muab tsis tau tim khawv los tias muaj Vajtswv no ces nej twb dag qhov ntawd lawm ne. Nej tseem los mus hais tias, ub, kom peb muab tim khawv rau nej no, nws tsis yog peb qhov hauj lwm na, nws yog nej qhov hauj lwm los mus qhia, los mus muab tim khawv los mus proof hais tias yes, muaj Vajtswv no na, ua cas nej muab tsis tau no na. Ok, npaj no yuav los mus rau lub ntsiab lus ntawm daim video no na yom. Lub ntsiab lus ntawm daim video no mas kuv yuav los mus tham hais tias dab Yahweh txoj kev lim hiam no na. Mas hais txog lub ntsiab lus ntawm no mas kuv yeej tseem yuav muab los mus tham ua ntu zus hais txog dab Yahweh txoj kev lim hiam nyob rau Vaj Lug Kub os. Tab sis daim video no yuav yog thawj thawj daim uas kuv tham txog qhov topic los yog tias lub ntsiab lus no no na yom. Mas yog li ntawd zaum no kuv yuav muab 10 nqe Vaj Lug Kub los yog tias 10 qhov passage nyob rau Bible coj los mus tham qhia tias dab Yahweh txoj kev lim hiam nws yog lim hiam npaum li cas no na. Xws li nyob rau thawj thawj qho no yog nws hais nyob rau hauv phau Chiv Keeb los yog tias Genesis chapter 6 nqe 5 txog nqe 7 na. Es kuv yuav muab nyeem kiag raws li phau Vaj Lug Kub Hmoob Dawb no rau nej sawv daws mloog. Es tej qho kuv xav tias yog lawv ho muab txhais tau tsis yog los tias tsis raws li cov lus Askiv lawm no ces kuv mam li ho nyeem ntawm cov lus Askiv ces mam li txhais rau peb sawv daws mloog na yom. Nyob rau ntawm 3 tshooj nqe Vaj Lug Kub no mas nws hais li no: Thaum tus Tswv pom txhua tus neeg nyob rau lub ntiaj teb no tau ua phem ua qias thiab xav phem txhua lub sij hawm xwb, tus Tswv tu siab thiab khuv xim txog qhov uas nws tau tsim neeg los nyob rau lub ntiaj teb no. Nws tu siab kawg li. Yog li ntawd tus Tswv thiaj hais tias, kuv yuav muab cov neeg uas kuv tau tsim no thiab tej tsiaj loj tsiaj me thiab tej noog uas ya saum nruab ntug ua kom puas tsuaj tib si mus. Kuv tu siab heev vim kuv tau tsim lawv los. Nyob rau hauv cov Vaj Lug Kub Hmoob mas lawv hais li ntawd na, tab sis nyob rau cov lus Askiv mas lawv hais li no nyob rau ntawm nqe 7 na. So the Lord said, I will wipe from the face of the earth the human race that I have created. Yog li ntawd tus Tswv hais tias, kuv yuav muab cov tib neeg uas kuv tau tsim no rhuav tshem kom tag rau hauv lub ntiaj teb no. And with them the animals, the birds, and the creatures that move along the ground. Thiab nrog rau lawv yuav yog cov tsiaj, cov noog nrog rau txhua hom tsiaj uas nws tau mus kev saum daim npoo av. For I regret that I have made them. Rau qhov kuv tau khuv xim tias cas kuv tau tsim lawv los no na yom. Nyob rau ntawm 3 nqe Vaj Lug Kub no mas nws hais txog Vajtswv txoj kev khuv xim uas Vajtswv tau tsim cov tib neeg los uas neeg tau ua phem ua qias heev no na. Mas yog li ntawd yeej vim tib neeg tsis mloog Vajtswv txoj lus ces Vajtswv yuav muab neeg tua kom tuag tua noob kom tas no los mas. Tab sis ua ntej ntawd no mas Vajtswv kuj tsis tau los mus piav kom meej hais tias neeg ua phem ua qias no yog ua li cas tiag tiag no na. Es seb puas tsim nyog lub txim uas Vajtswv yuav muab neeg tua kom neeg tuag tag nrho hauv lub ntiaj teb no rov qab mus no na yom. Tsis tas li ntawd tej tsiaj xws li tej kab tej ntsaum tej nas tej noog uas tau mus kev los yog tau move ntawm daim npoo av no Vajtswv loj xov yuav muab tua kom tag nrho tib neeg mus no es tej ntawd ho tau ua phem ua qias li cas thiab no na. Mas yog li ntawd Vajtswv thiaj tau tso dej los nyab ntiaj teb ua rau noob neej nrog rau tej tsiaj txhu, tej xyoob tej ntoo ib puas tsav yam nyob rau lub ntiaj teb no tuag tus noob nrho no na yom. Qhov no yog ib qho kev phem lim hiam tshaj plaws ntawm tus dab Yahweh no na. Es nws tsim tau neeg los nws tsim tau ib puas tsav yam no los es nws yuav kom sawv daws no yuav tsum ua li nws hais xwb, yog tsis ua li nws hais ces nws muab sawv daws tua kom tuag tus noob kom tas no na. Lub txim li no mas nws loj thiab hnyav heev rau txoj kev txhaum lawm no. Mas yog niaj hnub niam no peb muaj ib tug neeg zoo li no mas tus no ces peb muab hu ua tus dab los yog tias tus monster no xwb os. Vim peb tib neeg no peb yog noob neej xwb, peb yug tau peb tej me tub me nyuam los lawv txawm tsis mloog peb hais los peb twb tsis muab lawv tua pov tseg kom tas ne. Es tus dab Vajtswv no nws pam xeeb yog ib tug tswv ntuj tswv teb, nws tsim ib puas tsav yam, tsim lub qab ntuj khoob lug no, es ua cas nws lub siab mus lim hiam npaum no es tsis mloog nws hais xwb ces nws loj xov muab tua kom tuag tuj noob rov qab mus kom tag huv huv ntag, nrog rau tej kab tej ntsaum tej nas tej noog tej xyoob tej ntoo tib si uas lawv tsis tau ua ib qho dab tsi txhaum nws no ces qhov no yog nws txoj kev lim hiam ntais ntuj heev lawm. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nej hais tias tsis muaj ib tug dab yuav phem lim hiam npaum tus dab Yahweh no nyob rau lub ntiaj teb no no na. Tab sis cov qaug rau dab Yahweh lawm mas yeej tsis pom txog tej no li. Lawv niaj hnub los mus thuam Hmoob cov kab lig kev cai tias, ub, nim yog pe dab, nim yog ua noj dab qub npaum ub npaum no. Tab sis muab hais los ces Hmoob cov kev ntseeg los yog tias lwm txoj kev ntseeg tsis tau muaj ib txoj kev ntseeg uas yuav muab dej tso nyab ntiaj teb uas nws txhua tsav txhua yam tuag tu noob nrho li tus dab Yahweh no no na. Mas tus dab Yahweh no mas koj yuav tsum nyob taib am naj los yog tias nyob qab tswj fwm ntaum nws nkaus nkaus xwb, nws xaj li cas koj yuav tsum ua li ntawd, nws muab koj lem li cas koj yuav tsum ua li ntawd xwb, yog koj tsis ua ces nws muab koj tua pov tseg xwb no na. Tsis tas li ntawd yog peb yuav los mus hais txog saum txoj kev uas peb hu tias morality los yog hais tias txoj kev uas paub kev cai uas qhov yog los yog tias peb Hmoob hu paub kev cai no na yom. Ces tus dab Vajtswv Yahweh no nws twb tsis paub kev cai, nws tsis muaj moral issue li ne. Ces nws xav kom ua li nws hais xwb, yog tsis ua li nws hais ces nws yuav tsum muab tua pov tseg xwb xwb no. Mas yog li ntawd yog peb yuav los mus xav hais tias, ub, lawv twb hais tias tus dab Yahweh no mas nws niam txawj txawj ntse ntse, nws niam paub yav tas, paub tam sim no, paub yav pem suab tib si no, nws kuj paub tias yog nws tsim tau neeg no neeg yuav ua phem ua qias tsis haum nws lub siab li ntawd no, nws tsim neeg los ua dab tsi thiab no na. Mas yog li ntawd qhov no yog ib qho phem lim hiam ntais ntuj tshaj plaws uas nyob lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug dab los yog tias ib tug dab tsi yuav phem lim hiam npaum nkaus li tus dab Yahweh no no na. Qhov txuas ntxiv tom ntej no mas kuv twb tau muab los tham me ntsis rau nej tas los lawm. Nws yog qhov uas dab Vajtswv Yahweh no tau xaj kom lawv mus rau hauv daim av uas nws yuav muab rau cov neeg Yixalayees no es mus muab cov neeg nyob rau hauv tua kom tu noob kom tag nrho no na. Xws li nyob rau phau 2 Kev cai tshooj 20 nqe 16 txog 17 mas nws hais li no: Thaum nej mus txeeb tau tej nroog hauv lub teb chaws uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv muab rau nej, nej yuav tsum muab cov neeg nyob rau hauv tua huv tib si. Nej yuav tsum tua cov Hitis, cov Amaules, cov Kana-as, cov Phelexes, cov Hivis thiab cov Hinpus kom tuag tas raws li tus Tswv hais rau nej lawm no na. Qhov no nws yog ib qho kham xaj ntawm tus dab Yahweh no kom lawv loj xov mus muab tej poj niam me nyuam, tej pej xeem nyob rau hauv daim av hauv tua kom tuag tu noob kom tag nrho huv si no lauj. Mas yog li no tus dab Yahweh no tau xaj kom lawv mus muab noob neej los yog tias total civilization nyob rau hauv daim av no tua kom tu noob nrho no na yom. Tus cwj pwm no ces niaj hnub nim no ces peb muab hu tias genocide no na, uas yog koj lam tau lam mus muab luag lwm haiv neeg, lwm pab lwm pawg neeg tua kom tuag tu noob mus no na. Uas yog tus dab Yahweh no twb yog ib tug txawj txawj ntse ntse paub paub loj xov tsim tau ib puas tsav yam nyob rau lub qab ntuj khwb no no ua cas nws tseem tsis paub, nws tseem tsis muaj kev ncaj ncees li es nws tseem los mus commit ib co genocide no rau tib neeg thiab no na. Tus cwj pwm zoo li no mas nws yog tus cwj pwm uas niaj hnub nim no cov neeg txawj neeg ntse paub txog tib neeg lub siab thiab tib neeg tuj cwm muab hu ua ib qho cognitive dissonance no na, uas nws yog ib qho kev uas thaum koj tus cwj pwm no los mus cuam tshuam nrog rau saum koj txoj kev ntseeg no na. Mas yog thaum ob qho no los mus muaj kev sib cuam tshuam li no ces cov qaug rau dab Vajtswv Yahweh no lawm thiaj los ua ntsej laj muag dig tsis pom txog tej teeb meem no no na. Mas nyob rau lub neej niam no yog tias muaj ib tug ho txiav txim siab los muab ib pab neeg tua kom tuag tu noob rau hauv ib daim av ntawd no mas koom haum ntiaj teb muab tus neeg ntawd tso ua ib tug war criminal los yog tias ib tug neeg uas nws muaj kev phem kev qias kev tua neeg nyob rau lub ntiaj teb no no na. Mas yog tus dab Yahweh no nws twb yog ib tug hlub hlub neeg no ua cas nws tsis muaj kev ncaj ncees rau neeg li es nws ho yuav xaj kom cov neeg Yixalayees no loj xov mus muab tej laj mej pej xeem tej poj niam me nyuam uas nws tsis paub dab tsi tua kom tag rau daim av no no mas qhov no yog ib qho phem thiab lim hiam tshaj plaws, tsis muaj ib tug dab yuav lim hiam npaum li tus no no na. Ces yog li no tus dab no yog ib tug uas muaj kev ntxub ntxaug, muaj kev cai pab cai pawg, muaj kev khib xeeb loj heev li uas nws yeej tsis pub kom lwm pab lwm pawg neeg no muaj txoj sia nyob li, nws yuav muab rhuav tshem kom puas ntsoog kom tas xwb xwb no no yom. Qhov no los nej thiaj pom hais tias cov kwv tij Hmoob niaj hnub nim no mus qaug rau tus dab no lawv los coj tus cwj pwm zoo li no rau nej no na. Qhov txuas ntxiv tom ntej no yog hais nyob rau hauv 2 Xamuyees los yog tias 2 Xamuyees pib kiag rau tshooj 15 nqe 1 txog nqe 9 na. Mas nyob rau txoj dab neeg no yog yawg dab Yahweh no tau xaj kom Xaus uas yog cov neeg Yixalayees thawj thawj tus huab tais ntawd coj nws cov tub rog mus tua cov neeg Amalekites kom lawv tuag tu noob kom tag nrho, thiab muab lawv cov tsiaj txhu tua kom puas ntsoog kom tag huv huv nrog rau tej poj niam me nyuam tsis tseg ib tug li no los mas. Tab sis thaum lawv mus tua ntawd ces Xaus kuj ho tsis tua cov neeg Amalekites tus huab tais hu Agas no, thiab kuj tseem tseg ib co tsiaj txhu tsis muab tua no ces thiaj tub qaug dab Yahweh, ces dab Yahweh thiaj muab Xaus txo tam neem no na. Mas dab Yahweh cov lus kham xaj rau yawg Xaus no nyob rau hauv 1 Xamuyees chapter 15 nqe 3 mas nws hais li no: Koj cia li mus tua cov Amalek thiab rhuav tshem txhua yam lawv muaj kom puas tsuaj tag nrho tsis tseg ib yam li. Koj loj xov tua tej poj niam, tej txiv neej, tej me nyuam, thiab tej nyuj, tej yaj, tej ntxhuav thiab tej nees luav huv tib si pov tseg. Cov lus Hmoob mas nws hais li ntawd, tab sis nyob rau ntawm cov lus Askiv mas nws hais tias, Now go, attack the Amalekites and totally destroy all the belongings to them. Uas yog txhais tias, mus, nej cia li mus ntaus cov Amalek thiab muab txhua yam lawv muaj rhuav tshem kom puas ntsoog kom tas. Do not spare them, tsis txhob tseg ib yam hlo li. Put to death men, women, children and infants, cattle and sheep, camels and donkeys. Loj xov muab cov txiv neej, cov poj niam, cov me nyuam yaus thiab cov me nyuam mos ab, cov nyuj, cov yaj, cov camel thiab cov donkey tua pov tseg kom tas huv tib si. Qhov no yog dab Yahweh ib txoj kev lim hiam uas tej tsiaj tej txhu, tej poj niam me nyuam, me nyuam mos ab ntawd los loj xov tub qaug rau dab Yahweh tib si no. Dab Yahweh xaj kom lawv yuav tsum muab cov no tua kom du lug tib si, tsis tseg ib tug li no. Ces qhov no los nws yog ib tug cwj pwm lim hiam ntawm dab Yahweh uas nws tau los mus commit genocide, uas mus los muab tej laj mej pej xeem los yog tias cov population ntawd tua pov tseg nrog rau cov livestock uas yog tej tsiaj tej txhu ntawd tib si no na. Mas tus cwj pwm no yog ib tug cwj pwm lim hiam ntais ntuj uas tib neeg ntiaj teb tsis tau muaj dua ib tug cwj pwm yuav lim hiam npaum li tus dab Yahweh no, thiab nws tsis muaj lwm tus dab yuav lim hiam npaum tus dab Yahweh no no. Ces peb saib tej no ces peb pom tau tias tus dab Yahweh no mas nws yog ib tug coj tsiv coj nruj, coj phem coj lim hiam. Koj yuav tsum ua li nws hais xwb, koj tsis ua li nws hais ces nws yuav tsum muab koj tua pov tseg kom tas no. Yog peb muab cov huab tais los yog tias cov nom cov tswv nyob rau lub ntiaj teb tam sim no coj los mus piv rau tus dab Yahweh no ces twb tsis tau muaj ib tug yuav phem lim hiam npaum li tus dab Yahweh no. Neeg twb tsis nyiam, neeg twb tawm tsam, neeg twb tias ua tus coj no mas niam phem niam lim hiam, tab sis twb pauv tsis tau tus dab Yahweh no ib qho luaj mub luaj rau no na. Es tus dab zoo li tus no es nej tseem los mus qhuas tias nws yog ib tug dab zoo, nws yog ib tug cawm seej cawm siav, es nej tseem ntshaw mus nrog nws nyob mus ua nws qhev no, yog nej cov paj hlwb xav li cas no na. Tej yam nws ua no yog ib qho murder na, ib qho uas peb Hmoob hu tias tua neeg npog nroj ntsuab uas yam luag tsis muaj kev txhaum dab tsi rau koj no na. Mas tus cwj pwm no nws siv tsis tau. Tam sim no neeg ntiaj teb tsis txhawb nqa tus cwj pwm lim hiam ntais ntuj zoo li no lawm, tab sis cov ntseeg dab Yahweh mas tseem qi muag ntsoov mus ua nws qhev, mus pe hawm nws, mus qhuas tias nws yog ib tug dab zoo tshaj plaws cawm seej cawm siav, es lawv tuag mas lawv tos ntsoov yuav mus nrog nws nyob ua nws qhev no los yom. Peb qhov tom ntej no yog nws hais txog dab Yahweh txoj kev lim hiam tshuj muj tsim txom tej me nyuam yaus los mus rau tej me nyuam mos ab ntawd es lawv tsis muaj txiaj ntsim dab tsi hlo li rau tus dab no no na. Xws li thawj qho no yog nws hais nyob rau hauv phau Khiav Dim los yog tias Exodus chapter 12 nqe 29, uas yog nws hais txog thaum dab Yahweh los tua cov me nyuam tub uas yog tus tub hlob ntawm txhua txhua tsev neeg nyob rau lub teb chaws Iziv ntawd. Mas nqe no nws hais tias, thaum ib tag hmo tus Tswv los tua cov Iziv cov tub hlob tuag tag nrho. Suav txij li Pharaoh tus tub hlob tus uas yuav los zaum saum lub zwm txwv los nrog rau cov neeg raug txim uas nyob rau hauv qhov tsaus ntuj, cov tub hlob thiab tag nrho tej tsiaj txhu tej me nyuam uas yog cov tus txiv puav leej raug tua tuag tas huv tib si. Qhov thib ob no yog dab Vajtswv hais txog kom muab tej me nyuam mos ab tsawv ko taw nplawm rau saum tej pob zeb no na. Qhov no yog nws hais txog phau Psalm los yog tias phau Hmoob muab hu tias phau Ntawv Nkauj no tshooj 137 nqe 9. Mas phau Hmoob lawv muab txhais tias tus uas muab koj tus me nyuam mos ntsawm rau saum pob zeb ua pauj koj yuav zoo siab kawg li no na yom. Tab sis nyob rau hauv cov lus Askiv mas lawv hais tias, Happy is the one who sees your infants and dash them against the rocks no na. Qhov no nws txhais tias kev zoo siab yog tus uas txeeb nej cov me nyuam mos ab thiab muab lawv nplawm rau saum pob zeb no na. Qhov txuas ntxiv no no yog nws hais nyob rau hauv 2 Vaj ntxwv tshooj 2 nqe 23 txog 24, uas yog thaum yawg Ilaisas tig los mus foom rau cov me nyuam yaus ces txawm muaj ob tug maum dais los muab 40 tus me nyuam tom tuag tag nrho no na. Mas qhov dab neeg ntawm 2 nqe vaj lug kub no mas nws hais li no: Ilaisas tawm hauv lub nroog Yelikaus mus rau pem lub nroog Npethi. Thaum nws tab tom taug kev mus, txawm muaj ib co tub luag tawm hauv lub nroog tuaj thuam nws hais tias, Yawg laus, do haum, koj cia li khiav mus. Ilaisas tseem tig loo los ntsia lawv thiab los mus tuav tus Tswv lub npe foom lawv. Ces txawm muaj hlo ob tug maum dais tawm plaws hauv hav ntoo los muab 40 tus tub hluas ntawd tom tuag tag nrho. Peb qho no nws yog ib txoj kev lim hiam tshaj plaws ntawm tus dab Yahweh no uas nws tshub mus tsim txom thiab saib tej me nyuam mos ab los rau tej me nyuam yaus nrog rau tej neeg hluas ntawd tsis muaj nuj nqis dab tsi hlo li no na. Es nws xav muab lawv tua pov tseg li cas los nws cia li muab lawv tua pov tseg li ntawd xwb no na. Tej neeg no nws tsis muaj nqis thiab nws tsis muaj txiaj ntsim dab tsi hlo li rau tus dab Yahweh ntawd no na. Nej muab cov no coj los xav seb tus dab Yahweh no puas yog ib tug uas peb hu tias muaj moral character los yog tias muaj ib tug cwj pwm uas nws paub siab paub qis no mas. Nws pam xeeb yog ib tug tsim ntuj tsim teb tsim ib puas tsav yam rau hauv lub qab ntuj khoob lug no, tab sis mas nws coj tus cwj pwm zoo nkaus li ib tug uas lim hiam tshaj plaws tsis paub qab hau dab tsi li es nws xav ua li cas ces nws ua li ntawd xwb no na. Mas niaj hnub nim no peb nyob no cov laib tua neeg phem tshaj plaws twb tsis lim hiam npaum tus dab Yahweh no, luag tseem at least muaj ib qho kev hlub na yom. Ho tus dab Yahweh no nws yeej tsis muaj kev hlub rau leej twg li. Tej me tub me nyuam me me tsis paub dab tsi los puav leej tub qaug nws tag nrho huv huv li. Tej tsiaj tej txhu los puav leej tub qaug nws tag nrho huv huv li. Es tus dab lim hiam ntais ntuj coj tus cwj pwm phem npaum li no es nej tseem los mus qhuas tias yog ib tug dab zoo thiab no es yog zoo qhov twg na? Li no kuv thiaj tias nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg los yog tias tsis muaj ib tug dab yuav phem lim hiam npaum li tus dab Yahweh no no na. Lub neej nim no peb nyob no twb tsis tau muaj ib tug neeg uas yuav ua phem npaum tus dab Yahweh no, twb raug lawv muab coj mus tua pov tseg lawm na. Yog koj lam mus tua ib ob tug neeg uas yam tsis muaj txiaj ntsig dab tsi xwb ces lawv twb muab koj lub txim uas yog muab koj coj mus tua pov tseg pauj koj txoj kev txhaum ntawd no na. Es tus dab no nws ua phem npaum li no, nws tua neeg npaum li no es nej tseem mus qhuas qab qhuas tsau tias, o, nws mas niam yog kev cawm seej cawm siab, nws mas niam yog, o, nej tus Vajtswv mas nws mas niam hlub hlub nej es nej tuag ces nej yuav mus nrog nws nyob nws lub teb chaws no na yom. Yog lam muaj ib tug niag dab Vajtswv lim hiam ntais ntuj siab phem npaum li no es nws muaj ib lub teb chaws es nej mus nrog nws nyob nws lub teb chaws mas kuv xav tias nej laj ua dab nrog nws. Qhov txuas ntxiv tom ntej no yog hais nyob rau hauv Leviticus chapter 26 nqe 14 mus txog ntua nqe 39 na, uas yog nws hais txoj kev rau txim rau cov neeg Yixalayees yog tias lawv tsis ua li tus dab Vajtswv Yahweh no hais no na yom. Cov lus nqe Vaj Lug Kub no ntau ntau ces kuv tsis muab nyeem kom tas, tab sis mas nws hais tias yog tias cov neeg Yixalayees no tsis ua raws li nws hais, tsis ua raws li nws cov kev cai no ces nws yuav tso sub tawg sub ntsha rau lawv, nws yuav tso kab mob rau lawv kom lawv dig muag thiab lawv lub neej suaj kaum mus. Nws yuav ua kom lawv cov yeeb ncuab tuaj yeej lawv thiab lawv cov yeeb ncuab tuaj ua tus tswv kav lawv thiab tuaj noj lawv tej qoob tej loo. Nws yuav ua kom lawv mas ntshai heev li uas tsis muaj leej twg caum lawv los lawv tag zog khiav vim lawv txoj kev ntshai no na. Tab sis yog lawv tseem tsis fwm nws thiab tsis ua raws li nws hais no ces nws tseem yuav rau txim rau lawv xya npaug ntxiv thiab no. Nws yuav tsis tso nag los rau lawv lub teb chaws ntawd kom av mas qhuav cuag hlau xwb, kom lawv tej qoob loo yuav tsis loj thiab kom tej ntoo yuav tsis txi txiv rau lawv. Yog lawv tseem tsis mloog nws hais, tsis ua raws li nws cov kev cai thiab no ces nws tseem yuav rau txim rau lawv xya npaug ntxiv thiab no. Nws yuav tso tej tsiaj qus uas nyaum heev los mus tawm tsam lawv, los mus tom lawv tej me nyuam thiab tom lawv tej tsiaj txhu nyeg kom tuag tu noob, ua kom lawv tshuav tsawg heev kom tsis muaj neeg taug kev hlo li lawm no lauj. Tab sis yog lawv tsis ua raws li nws hais no ces nws tseem yuav rau txim rau lawv kom hnyav txog xya npaug ntxiv tshaj qhov qub thiab no. Nws yuav tso neeg tuaj ua phem rau lawv, tso kab mob phem tuaj rau lawv thiab yuav muab lawv cob rau lawv cov yeeb ncuab tes no lauj. Nws tseem yuav ua kom lawv tsis muaj mov noj hlo li no thiab. Tab sis yog lawv tseem tsis zeem thiab no ces nws tseem ho yuav rau txim xya npaug ntxiv kom tshaj qhov qub ntawd rau lawv thiab, kom txog ntua thaum lawv tsis muaj dab tsi noj es lawv tshaib plab nqhis ncauj heev es lawv yuav muab lawv tej tub tej ntxhais coj los noj no lauj. Nws yuav ua kom lawv lub teb chaws puas tsuaj qhuav nkig nkuav xwb kom cov yeeb ncuab tuaj tswj fwm lawv ntawd xav tsis thoob hlo li no. Nws tseem yuav tso neeg tuaj ua rog rau lawv thiab kom lawv tawg mus nrog tej neeg txawv teb chaws nyob. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem yuav ua kom cov khiav mus nyob txawv teb chaws ntawm cov yeeb ncuab ntawm lawv ntawd mas kom ntshai tas zog li no, kom tsis muaj neeg caum lawv, kom cua ntsawj tej nplooj ntoo nrov xwb los kom lawv khiav tsis saib qab li ntag no lauj. Txawm yog tsis muaj leej twg caum lawv, tsis muaj yeeb ncuab caum lawv los lawv yuav ntshai heev thiab lawv yuav khiav ua lawv ntog pawg lug ntag no. Cov lus no ces peb nyeem ces peb muab xav mas tsis muaj ib tug dab los tias tsis muaj ib tug neeg yuav phem lim hiam ntais ntuj npaum tus dab Yahweh no na. Yog hais tias muaj ib tug dab phem npaum li no ntag ces peb yeej tsis xav hnov txog, peb yeej tsis xav paub txog hlo li lawm es peb tseem mus pe hawm nws ua dab tsi na. Yog npaum li no ntag ces tus dab no yog ib tug dab uas muaj kev ntxub ntxaug loj heev, muaj kev tshuab muj tsim txom loj heev, muaj kev qhuab yuam loj heev. Koj yuav tsum ua raws li nws hais xwb. Yog koj tsis ua raws li nws hais ces nws yuav muab koj tsim txom kom koj tuag mus li no los mas. Yog li ntawd yog peb muab ua tib zoo xav ces tus dab Yahweh no yog ib tug dab phem lim hiam kawg nkaus uas nws tsis muaj kev hlub kev tshua, tsis muaj kev sib fwm nyob rau hauv li. Nws yog ib tug dab uas qhuab yuam tshuab muj tsim txom kom sawv daws no yuav tsum ua li nws hais xwb. Yog tsis ua tsis tau li nws hais ces kawg hais tias nws muab ua kom yus tuag mus no xwb. Mas yog li ntawd tus dab Yahweh no yog ib tug dab uas nws tsis muaj kev hlub, nws tsis muaj kev tshua, nws tsuas yog qhuab yuam thiab tshuab muj tsim txom, nws tsuas yog coj tsiv coj nruj kom koj yuav tsum ua li nws hais xwb. Yog koj tsis ua li nws hais ces nws yeej mus maj mam muab koj tsim kom koj tuag mus, nws yeej tsis tseg koj nyob li no. Mas kom nej sawv daws to taub tias tus dab Yahweh no mas nws tsis yog hais tias rau txim rau lwm haiv neeg xwb os, nws yeej rau txim li no ua ntu zus los rau cov neeg Ixayees yog tias lawv tsis ua li nws hais na. Ces yog peb muab cov lus no ua zoo xav ces zoo nkaus li tib neeg txoj sia tsis muaj nuj nqis dab tsi hlo li rau tus dab Yahweh no no na. Qhov tom ntej no yog ib qho nqe lus nyob rau hauv Vajluskub Qub los yog tias ib qho passage nyob rau hauv Bible uas nws muaj the most controversial los yog tias nws muaj kev tsis sib pom zoo ntawm cov tub txawj tub ntse los yog cov scholar ntawd hais txog ntawm lawv txoj kev los mus txhab txhais qhov nqe Vajluskub Qub no no na. Qhov no yog hais nyob rau phau Numbers los yog tias phau Teev Npe tshooj 31 nqe 17 txog 18 os. Qhov no yog ib qho uas hais txog peb hu tias yog sexual slavery uas yog cia cov ntxhais tsis tau nrog txiv neej pw ntawd mus ua cov neeg Ixayees qhev saum txoj kev sib daj sib deev no na. Mas yog li ntawd ob nqe Vajluskub Qub no mas nws hais li no: Tam sim no cia li muab txhua tus me nyuam tub tua pov tseg kom tas, thiab muab cov poj niam uas nej nrog pw lawm tua pov tseg huv tib si. Tiam sis tseg cov hluas nkauj thiab cov nkauj xwb uas tsis tau deev dua hluas nraug rau nej xwb. Cov lus no yog ib co uas Vajtswv tau xaj kom Mauxes hais rau cov tub rog kom mus tua cov neeg Midianite kom tuag tu noob, es tseg cov ntxhais nkauj xwb uas tsis tau nrog txiv neej pw ntawd rau lawv coj mus deev xwb no lauj. Mas niag dab Yahweh no mas nws siab phem lim hiam npaum li no na, nws tseem muab cov ntxhais nkauj xwb uas tsis tau deev txiv neej ntawd coj mus rau cov neeg Ixayees cov tub rog deev uas ua lawv qhev rau lawv deev xwb na. Mas niag dab Yahweh no yog ib niag uas nws tsis muaj kev hlub, tsis muaj kev ncaj ncees, tsis muaj kev dawb huv, yog ib niag dab muaj kev ntxub ntxaug, muaj kev cais pab cais pawg rau lwm pab lwm pawg neeg, tsuav tsis yog nws cov neeg xwb ces loj xov kom lawv muab tua kom tuag tu noob huv tib si mus no lauj yom. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem yog ib niag dab uas ntshaw cov ntxhais nkauj xwb tsis tau deev txiv neej hlo li no thiab lauj. Nyob rau qhov txuas ntxiv tom ntej no niag dab Yexus tau los mus txwv kom nej yuav tsum ntxub nej tsev neeg no na. Xws li qhov no hais nyob rau phau Mathais tshooj 10 nqe 37 txog 38, thiab phau Lukas tshooj 14 nqe 26 txog 27 ntawd. Xws li nyob rau phau Lukas tshooj 14 nqe 26 txog 27 mas nws hais li no: Yog leej twg yuav los cuag kuv, tus ntawd yuav tsum hlub kuv dua li nws hlub nws niam nws txiv, nws poj niam me nyuam, nws kwv nws tij, nws nkauj nws muam thiab heev dua li nws hlub nws lub cev, nws thiaj li yuav ua tau kuv tus thwj tim. Tus uas tsis kwv nws tus ntoo khaub lig nrog kuv mus, tus ntawd yuav ua tsis tau kuv tus thwj tim. Nyob rau ntawm cov lus Hmoob mas lawv muab txhais li ntawd na, tab sis cov lus Askiv mas nws hais li no: If anyone comes to me and does not hate his father and mother, his wife and children, his brother and sister, yes, even his own life, he cannot be my disciple. Qhov no txhais tau tias Yexus hais tias, yog leej twg los cuag kuv es tsis ntxub nws niam nws txiv, nws poj niam me nyuam thiab nws tej nkauj tej muam nrog rau nws lub neej txoj sia ces nws yuav ua tsis tau Yexus tus thwj tim no na. Cov no nws yog ib co lus cob, lus txwv, lus ntxias, lus haub kom koj mus cuag niag dab Yexus no ces koj yuav tsum ntxub koj tsev neeg. Koj yuav tsum ntxub koj niam koj txiv, koj koj tsum ntxub koj poj niam me nyuam, koj tsum ntxub koj cov nkauj cov muam, thiab koj tsum ntxub koj lub neej txoj sia tib si mas niag dab Yexus no thiaj li yuav koj, thiaj li tias koj mus ua tau nws tus thwj tim no na. Yeej vim tej lus zoo li no, tej tswv yim zoo li no nej thiaj pom tau tias cov neeg mus qaug rau niag dab Yexus thiab niag dab Vajtswv no mas lawv rov los ntxub nej, lawv rov los tawm tsam nej, lawv rov los saib li nej yog lawv tus yeeb ncuab no. Ces cov neeg no lawv thiaj tsis muaj ib qho kev hlub rau nej, lawv thiaj tsis muaj ib qho kev fwm rau nej. Yog li ntawd peb thiaj pom cov saub los hais cov lus zoo li Saub Txawj Teev ntawd hais yeej tsis txuag Hmoob ib qho li, yeej tsis muaj ib qho ntshai tsam Hmoob muaj kev tu siab, ntshai tsam Hmoob muaj kev tsis sib haum xeeb hlo li no na. Mas yog li no puas tsim nyog peb yuav hais cov lus zoo zoo rau lawv thiab no na? Qhov no yog ib qho lus nug uas nej yuav tau nug nej tus kheej. Peb Hmoob muaj ib kab lus hais tias peb yuav tsum saib cuaj pluag sib luag yim pluaj sib nte, koj saib kuv rau roj los kuv yuav tsum saib koj rau ntsev no na yom. Cov no lawv mus qaug rau dab Yexus lawm, lawv twb tsis saib leej twg rau roj rau ntsev li lawm. Lawv los hais lus rau peb ces lawv hais raws li lawv txoj kev xav, lawv raws li lawv txoj kev ntshaw xwb, lawv yeej tsis paub tias tsam mob leej twg, tsam yuav tub qaug leej twg hlo li no na. Mas yog li ntawd yog lawv twb tsis los mus muaj txoj kev sib fwm los yog tias qhov respect rau peb ces tsis tsim nyog lawv yuav deserve peb qhov respect tib yam nkaus na. Qhov kawg no yog niag dab Vajtswv dab Yahweh tau los mus hais txog txoj kev yuav muab cov tib neeg tsis ntseeg nws rau txim rau hauv ntuj tawg los yog tias eternal torture ntawd mus kom tas txhiab tas txhis tsis paub tseg tsis paub tsum hlo li no na yom. Qhov no yog hais nyob rau hauv phau Tshwm Sim los yog tias phau Revelation ntawd chapter 14 nqe 10 txog nqe 11 ntawd mas nws hais tias lawv yuav tsum haus Vajtswv cov cawv kua txiv hmab uas yeej tsis muaj ib yam dab tsi tov hlo li, uas Vajtswv muab hliv rau hauv Vajtswv lub khob dej iab. Cov cawv txiv hmab ntawd piv txog qhov uas Vajtswv txiav txim rau lawv. Txhua tus uas haus lawm yuav raug kev txom nyem nyob rau cov nplaim taws leej faj, tab meeg cov tim tswv ceeb tsheej uas dawb huv thiab tus me nyuam yaj. Cov pa taws tsim txom lawv ntawd yuav ncho mus ib txhis. Txhua tus uas pe tus tsiaj thiab tus mlom uas muaj yam ntxwv zoo li tus tsiaj ntawd thiab muaj ib lub cim uas qhia tus tsiaj ntawd lub npe nias rau lawv lawm yuav nyob tsau tsawv hauv txoj kev tsim txom tas hnub tas hmo mus ib txhis. Qhov no mas yog hais nyob rau hauv phau Vajluskub Tshiab los yog tias tsoom tshawj phau Vajluskub ntawd mas lawv hais tias yog koj tsis ntseeg tus dab Vajtswv Yahweh dab Yexus no ces niag dab Vajtswv Yahweh no yuav muab koj pov rau lub niag pas dej ntuj tawg uas nplaim yuav cig nto ntuj thiab ncho pa puj pauv mus tag txhiab tas txhis li no los mas. Qhov no ntau tus scholar los yog tias coob leej cov tub txawj tub ntse thiaj los mus hais tau hais tias txoj niag kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias Christianity no mas nws tseem phem tshaj txoj niag kev ntseeg Judaism los yog tias ntawm tus niag dab Yahweh ntawd thiab no los yom. Vim hais tias niag dab Yahweh ntawd mas yog koj tsis ntseeg nws, koj tsis ua li nws hais no ces nws muab koj tua pov tseg xwb no, lo lus lawv siv mas yog annihilation no xwb os. Tab sis mas niag dab Vajtswv Yexus no mas yog koj tsis ntseeg nws ces nws muab koj pov rau ntuj tawg, muab koj coj mus hlawv kom tas txhiab tas txhis tsis muaj hnub kawg li no ces qhov no thiaj phem tshaj niag dab Yahweh ntawd thiab no. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij Hmoob, kuv thiaj hais rau nej hais tias yog peb yuav muab tus dab Vajtswv Yahweh no coj los mus piv rau lwm tus dab ces yeej tsis muaj ib tug dab yuav phem npaum li niag dab no, yeej tsis muaj ib tug dab yuav lim hiam npaum li niag dab no no na. Tab sis mas thaum peb mus qaug rau niag dab no mas peb mus tshawj mas tshawj niaj hnub los cob peb hais tias God's good all the time, all the time God is good no no yom. Hais tias Vajtswv mas niam zoo txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua lub sij hawm mas Vajtswv mas niam zoo heev. Vajtswv mas niam hlub hlub tib neeg mas nws niam tso plhuav nws tus tub los tuag theej tib neeg lub txhoj ntag es kom tib neeg no tau mus nrog Vajtswv nyob ntag. Tab sis ua cas ho muaj cov nqe Vajluskub hais txog niag dab Vajtswv no nws phem lim hiam ntais ntuj npaum li no no na. Mas yog peb mus ntseeg ib tug dab es peb cia li mus ntseeg niag dab muaj kev ntxub ntxaug, muaj kev cais pab cais pawg, muaj kev kum xeeb, muaj kev tshuaj muj tsim txom, muaj kev tua neeg npog nroj ntsuab, muaj kev yuav muab lwm pab lwm pawg neeg tua pov tseg kom tas yog tias lawv tsis yog koj pab koj pawg, muaj kev ntxub ntxaug, tsis muaj kev hlub tsis muaj kev txhua rau tej me tub me nyuam uas tsis paub rov qab hau dab tsi, muaj lub siab lim hiam siab phem ntais ntuj uas muab tej ntxhais tsis tau nrog txiv neej pw ntawd coj mus qhuab yom ua qhev nrog nws cov neeg pw, coj mus rau nws cov neeg daj deev uas yam saib tsis taus tej neeg ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj kev los mus txwv kom koj no yuav tsum ntxub koj tsev neeg, ntxub koj niam koj txiv, ntxub koj poj niam me nyuam, koj tsum ntxub koj tus kheej, ntxub koj tej neeg txheeb neeg ze. kom lawv no yog tus yeeb ncuab loj tshaj plaws rau koj, thiab tseem los mus hawv hais tias yog koj tsis ntseeg li nws hais, koj tsis ua li nws ua ces nws yuav muab koj coj mus pov rau tom lub niag pas dej cig nplaim nto ntuj plaws uas yeej tsis paub tag tsis paub kawg mus tag ib txhiab ib txhis li es muab koj hlawv rau hauv no mas. Tus no yog ib tug dab phem lim hiam kawg nkaus, yeej tsis muaj ib tug dab yuav lim hiam npaum li no los pauv tau tus dab Vajtswv Yahweh no. Qhov no kuv thiaj tias nej mus saib seb puas muaj ib tug dab es yuav los mus sau tau ib phau ntawv tuab npaum li no los mus tawm tsam tus dab Yahweh no na, nws tsis muaj ne. Nej mus nrhiav seb puas muaj ib tug dab es yuav tua neeg txog 25 lab tus neeg li tus dab Yahweh no, nws tsis muaj ne. Puas muaj ib tug dab yuav los mus txwm nej kom nej rov ua phem rau nej tsev neeg, nej poj niam me nyuam, nej tej neeg txheeb neeg ze, es kom nej no ciaj ua yeeb ncuab kom sawv daws tsis sib haum xeeb, nws tsis muaj ne. Mas yeej vim li no kuv thiaj hais tau tias tus dab Yahweh no ib tug dab uas phem lim hiam ntais ntuj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khoob lug no, tsis muaj ib tug dab yuav phem npaum li tus no no na. Mas nws cov kev ua phem mas nws tsis yog cov kuv hais rau daim video no xwb os, nws tseem tshuav ntau heev na, lwm niaj lwm zaus kuv mam muab piav tias tseem tshuav qhov twg thiab uas niag dab Yahweh no ua phem rau sawv daws no na yom. Tab sis tej no ces yog peb muab ua twb zoo xav ces nws tsis muaj ib tug dab yuav phem npaum li no nyob qhov twg rau leej twg na. Nws yog cov tswv yim ntawm ib co neeg es sau los mus hem neeg, los mus txwv kom lawv cov neeg no tsis txhob mus poog lwm pab lwm pawg neeg, los mus cob qhia rau lawv cov pab pawg neeg kom lawv no yuav tsum coj kom tau raws lawv txoj kab lig kev cai ntawm lawv pab pawg neeg ntawd xwb. Qhov no nej thiaj pom tau tias cov neeg Yixalayees mas keeb kwm dhau los mus mas lawv yog ib co neeg phem kawg nkaus li. Lawv yog ib co neeg muaj kev ntxub ntxaug loj tshaj plaws li. Lawv yog ib co neeg uas saib lwm pab lwm pawg neeg ces zoo li tsiaj xwb, tab sis lawv thiaj yog neeg, lawv thiaj yog Vajtswv cov me nyuam, ho lwm pab lwm pawg neeg ces yog me nyuam tsiaj xwb no na. Mas yog li ntawd kom nej sawv daws to taub kom meej meej hais tias txoj kev ua phem, txoj kev ntxub ntxaug, kev cais pab cais pawg no nws yog tus txha los yog tias yog cov theology ntawm txoj kev ntseeg no. Yeej vim li ntawd peb Hmoob mus ntseeg lawm lawv thiaj rov los tawm tsam Hmoob no na. Es thiaj ua li kuv hais ntawd, nws tsis yog tias cov Saub no lawv xav xav los thuam nej lawv cia li los thuam nej. Nws tsis yog tias cov Hmoob mus qaug rau txoj kev ntseeg no xav xav los thuam nej ces lawv cia li los thuam nej. Nws yog vim lawv cov theology, lawv cov doctrine yeej hais li ntawd, yeej coj li ntawd, yeej txwv lawv kom lawv ua li ntawd, ces lawv thiaj li los ua li ntawd rau nej no na. Mas yog li ntawd kom nej paub thiab nej nkag siab txog hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias Christianity no nws yeej tawm tsam txoj kev ntseeg Judaism los yog tias dab Yahweh kawg nkaus li. Tab sis cov neeg Yixalayees mas lawv muaj lawv cov rabbi los yog tias cov xib fwb ntawd los mus tiv thaiv lawv haiv neeg, los mus tua lawv txoj kev ntseeg ces lawv thiaj nyob txog niaj hnub no na. Ho zoo li peb cov Hmoob ces peb cov xib fwb los yog tias cov tuav kab lig kev cai ntawd tsis paub qab hau dab tsi li txog lawv txoj kev ntseeg no na. Ces peb cov uas los mus tuav Hmoob txoj kev ntseeg ntawd tseem niaj hnub tso Hmoob txoj kev ntseeg tseg es khiav mus thawj txoj kev ntseeg no xwb thiab no mas, qhov peb yuav tiv thaiv tau peb txoj kev ntseeg tsis yog ib qho yooj yim os. Ho lawv cov neeg Yixalayees cov ntsus no mas yeej vim lawv muaj cov rabbi los mus tiv thaiv lawv ces lawv thiaj nyob tau txog niaj hnub nim no tsoom tshawj thiaj nqos tsis tau lawv na. Ho cov zoo li peb cov Hmoob ces tsoom tshawj nqos yooj yooj yim li os, tsis nyuaj rau lawv li os. Qhov no Hmoob yuav tau ua zoo xav ob npaug na. Yog li ntawd kuv cia siab tias daim video no yuav txhawb tau nej txoj kev to taub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, es seb puas tsim nyog nej mus ntseeg, nej muab nej lub neej txoj sia ib puas tsav yam coj mus cog rau es nej tig rov qab los ntxub nej niam nej txiv, ntxub nej kwv nej tij, nej nkauj nej muam, nej tej neeg txheeb neeg ze, nej tig rov qab los mus tawm tsam nej cov Hmoob, rov los muab nej cov Hmoob txoj puav pheej ua neeg tsoo pov tseg hlawv pov tseg hais tias yog dab yog ntxwg nyoog npaum ub npaum li no. Tab sis thaum peb muab ua twb zoo saib no mas nej txoj kev puav pheej ua neeg, nej txoj kab lig kev cai Hmoob ntawd twb tsis muaj ib niag dab yuav phem npaum niag dab Yahweh no no na yom. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj tso tseg li no xwb, cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm daim video. Nyob zoo, ua tsaug ntau.